quì. Pasquale Paoli, eh. U nostru babbu, eh. Pasquale Paoli, eh. Ah, ùn lu pudia vultà Pasquale Paoli, eh. Pigliai una certa età. Oh, Pasquale. Cumu sì? Cumu sì? Parla micca cusì, capitu? Ti dumandu cumu tù sì. Sì tù pudia risponde, t'aria da dì calcosa, ellu. Oh Pasquà, ùn parli più a lingua, eiu fà calcosa, tù danzu. Ma sì, ah, si chjama cum'è mè. Mura. Allora, ghjuvanottu, parleti corsu, voi? È parleti appena allora, chì feti spassighjetti? U 19 di dicembre emu da passà à u Spaziu Diamanti. Iè, cù una fola natalesca chì si chjama Focu Spintu è Catena di Latta. È di latta cum'è ella, uè. Iè. Allez, o figlioli, à prestu, eh. Fà pianu, attenzione. È feti i bravi, eh. Ùn vi faceti micca cusì davanti à tutti, eh. È parleti corsu, eh. Allez, bè. Allez, andemu, Pasqualò. Ah, ci sò eiu, eh. Uè, u Vescuvatu. Aghju capitu. Chì dicu u Vescuvatu, hai capitu? Mè, chì dicu u Vescuvatu, eh. U San Carlu, hè bellu u San Carlu, eh.